Je me rappelle les temps anciens, le temps des sacrifices et des bains de sang. Ce temps qui offrait aux divinités affamées ce que les sorcières prophétisaient. Je me rappelle les chants lointains qui résonnaient toujours à l'horizon et qui prévenaient l'ennemi que la mort approchait à grands pas. Un jour très sombre, quand les neiges sans fin tombaient et que les ténèbres régnaient jusqu'au-delà des murs, le ciel s'ouvrit sur tout le royaume, jusqu'aux confins du monde. Cette grâce promettait le repos éternel, mais les guerres ne s'arrêtèrent jamais. Le Fils de l'homme était venu porter la croix pour annoncer le mystère de l'existence et pour que les peuples fatigués puissent enfin se reposer. L'amour avait vaincu la mort, mais les ténèbres invoquées ne se sont point laissées enchaîner aux chaînes de la liberté. Je me rappelle les temps anciens, quand l'amour est descendu aux confins pour offrir aux divinités affamées le pardon et la fin. Oui, je me rappelle un chant en particulier, celui qui résonnera toujours en mon cœur et qui prévenait sans fin toutes les générations que la colombe avait vaincu le dragon. Marcher loin vers l'horizon pour se rapprocher du prochain. Éternel pèlerin en chemin, semeur de graines en terre d'exil. Mourir à soi-même pour vivre, le poids de l'existence porte vers l'espérance. L'ennemi est proche et rôde même la nuit. Prier sans cesse pour tenir ferme le bouclier. Le chant du loup à l'horizon comme seul échappatoire. Non, point de crainte de mourir, juste l'espoir d'essayer de vivre. Le soleil se couche encore ici-bas, dormir à la belle étoile en souriant, le ciel comme couverture protégée par la foi. Loin de là le sacrifice redouté, bienheureux le simple en aventure. Thank you.
Chaque jour suffit sa peine. Demain est loin derrière. Le présent ne fera que passer. Les yeux troublés par l'obscurité me rappellent toujours à qui je peux me fier. Aveugle depuis la naissance, grandir dans un monde qui n'a jamais été le mien, pour accueillir un jour la révélation dans un monde qui m'écarte du chemin. Quand la nuit devient sombre, il ne faut jamais que j'oublie que le dragon crachait du feu pour tout brûler, mais que la colombe m'apportait la paix sans me blesser.